Ani hai sinala kaisa footage sokphaikha, masa borok nijini rang 220 kalu khibi se simi thango. Tabuk onek mar khe viral wng tongo o footage video, hwnkhe norok nainai mankha na, hwnkhe norokno ringnai chwng o kok kubui de kubui ya. Belai khe uanama sijak tokgwina mana guys dol rok. Baksa khe rang tongwi se rang bai aswk rok wng thang 220 kalu doctor o thangwi. Chini yang khai borok banchina se rang kwrwi hai rei sori hai. Onek no uanama sijak guys. Hinkhe norok nukno mankha na o chwla no bwswk khe kobor bwswk khe kobor. Bo nijini rang 220 kalu khibi se borok no hai se wng thang hwnkhe tamo sanani tei. Norok nai khe chini Tripura rok khe tamo choli tong norok nukno mankha na controversy controversy mang. Norok video se aswk naidi hwnkhe amoni video two part two nai channel no like tei subscribe share khaidi aswk no kok.